Khazen takuk sarik sal kaham tini kisa baka tamu jani tong thong ma hema tongo ani jabuti kaba bufang no nayui tini ani jabuti kaba atkasa bari thangka nukjang mane bagai iko naidi ani scarlet jabuti kaba belekan tong thothok sinoro jabuti kaba na soltotok tongo chini tripa hasteo aboni mongongkha pahela ba pehela hai hini salai chini thai rogo nong tamo hini sa pahela ba pehela jong kosong kiting yakba molewi ba yakbai sengkrugai chau bono common ko khlai tinya ni bagai kisa kaphagong amongkha red hybrid jabuti kaba oro bukri khaden takhok omo bukri ei omo bukri yang tin nai di iko bukri ei iko bukri oro bukri tongo omokha red hybrid khajan toko kanara variety kuni tongo omo phangsa red hybrid omo khlai scarlet jabuti kaba omo scarlet jabuti kaba khajan toko belai khan kothok taksa tomli belai chau hini khanao omo samane uklogo boni kok bangma salainai seng khajan toko tabo song thaisa thaini salainai bisa khlaiya anara katal thai bufang bubar barmani nongnai areng bisingo sengtini jabuti kaba tobukha tripa hasteo kai naigra bahayong hinai phiaba khajan toko jabuti kaba tabo barkha kabang khlaioi mane nungma jat khlaioi hengkai ang belai khan kha tong thojaka phiaba oro jabuti kaba thaisa huijak tongmani ani jaiti motom phaioi oren jabuti kaba khagi jai thangka busabu pai langi thangka bo oren jabuti kaba thaisa tongmani ang sugrong sari na hi tongmani phiaba ani bagina se mazai thangsiu tabo nobe malai nai tabo ka buar buthupka phaikaba red hybrid tai scarlet jabuti kaba na tiye hinai tini ang nobai malai ni bhaika khajan takhong nirok tiro oba hawa kai kha hingkai belai kham puisa mari kabang tongo no scarlet red hybrid jabuti kaba sin tripa hasteo kai mannai west bengal bangladesh thai tong hingka tripa ha to west bengal bangladesh je weather tongo abo felaya ha to bo ase ha sinil ase ha ka hamnaya hatai sinai ko kisa hingka ayang dik the one shock hingklai nong jabuti kaba na kai jabari naidi nini pahela blai no soltoi pahela wo busu tongo chala burei bufang tongo omo bhain chala burei bufang tongo phiaba sini scarlet jabuti kaba wo burei bufang na bangko ko thainai bango tai kisa tama red hybrid oro bhaino burei bufang na bango thainai na bangko bone bage khajan ta ko non kiria ma khewoi nong o busarona kale khaijadi je nursery mana arano paidi phiaba red kisa kabang ong nai west bengal ni paina ni ba anaro paika to west bengal ni slai pase kabang basani rang mari nai bone bagai red nota nai le jabodi je nursery ong mano ma paina jabodi khajan takho obong kha scarlet blai ka hamka nai di iko blai ka hamka nai di bone buthub no nai di khajan takho iko bone buthub no nai di oro tai phangsa nai di omong kha sini scarlet nung sini kana kahang ke nai khai nung tabo no sini nai omong kha red hybrid kisa beseng basangong sengchangong bedek pisar jago haideba khajan tako scarlet hinke bedek pisar jaga buthu bedek tama dasak jaglai tonglayo ar red hybrid hinke bedek phatara kiyogi thango pisar jagi thango nai di ko abo red hybrid phatara babai thango om haiklai songo variety kunui na kaham ka sini man khajan tako ang haina hai taisa koi nai now phangsa phungso chara paina hingkle ani yaktui ani ora thaimani nugui eba ani yaktui phangsa phungso bsana nani hingkle nirokti rok ani phone number kok duko kok saimano ani number ka 8731
803188 haina hai sapinai ani phone number angka 8731803188 o number niro kok dugo kok saka hingkle ang nubai kok sawi boni rate nang phangsung nanai motina saimanai khajan takok chikon tete video khlaitano kok kabangma sajaka nakar sanai bisingtoi ani video no oran mathai rika hambai